Yopv 439 pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Mv baac yie zuqc doqc mv deix nzaangc-jieqv. Da'nyeic kang naaic ndapc nyei waac. Yopv 15 zaang da'yietv yiemc taux 21 yiemc, 34. Mv kang ninh gorngv hoc dauh, E^li^fatv gorngv da'nyeic nzunc waac. Yopv gorngv ninh maiv dorngc E^li^fatv hemx. 15 zaang da'yietv yiemc. Toman Mienh E^li^fatv dau Yopv. Da'nyeic yiemc. Cong-mengh mienh longc maiv lamh longc nyei wuonh zaang dau, yaac bun dongh bung nyei nziaaux buangv nzengc. Ziangh sin se horpc nyei fai? Da'faam yiemc. Ninh longc maiv maaih leiz, eix leiz nyei waac fai tengx maiv duqv haaix nyungc nyei waac jaiv sin fai? Da'feix yiemc. Mv baac taaih Tin-Hungh wuov nyungc hnyouv meih guangc mi'aqv, yaac dangv jienv maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fei fangv nyei jauv. Da'hmz yiemc. Weic zuqc meih nyei zuiz njaaux meih nyei nzuih gorngv waac, meih yaac ginv longx guv guaix mienh nyei mbietc. Da'luoqc yiemc. Meih ganh nyei nzuih dingc meih zoux dorngc, maiv zeiz yie. Meih ganh nyei joux-joux waac zoux zorng-zengx gox meih. Da'cietv yiemc. Meih dongh cuotv seix ndaangc nyei dauh dauh baamh mienh fai? Meih corc, meih cuotv seix ndaangc Tin-Hungh zeix mbong fai? Da'betv yiemc. Tin-Hungh caangh laangh nyei wuic gapv zunv nyei ziangh hoc meih haiz nyei fai? Meih liouh jienv cong-mengh weic meih ganh longc fai? Da'juov yiemc. Maaih haaix nyungc meih hiuv yie mbuo maiv hiuv? Maaih haaix nyungc meih mengh baeqc yie mbuo maiv mengh baeqc? Da'ziepc yiemc. Yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih mba'biei baeqc nyei mienh caux hnyangx-jeiv gox nyei mienh, zungv gauh gox meih nyei die. 11 yiemc. Tin-Hungh longc suonc nyei waac orn meih nyei hnyouv. Meih haiz se maiv gaengh gaux fai? 12 yiemc. Meih weic haaix diuc suei ganh nyei hnyouv? Meih nyei m'zing weic haaix diuc cuotv douz? 13 yiemc. Bun meih nyei hnyouv ngaengc Tin-Hungh, yaac bun naaiv nyungc waac yiem meih nyei nzuih cuotv. 14 yiemc. Baamh mienh hnangv haaix nor, ninh cingx daaih haih cing-nzengc? Fai yiem m'sieqv dorn cuotv seix nyei mienh hnangv haaix nor haih benx zoux horpc nyei mienh? Tin-Hungh zungv maiv bungx hnyouv ninh nyei cing-nzengc fin-mienh. Ziux Tin-Hungh mangc lungh yaac maiv cing-nzengc. Wuov nyungc waaic haic, youx haic nyei mienh se hopv zuiz dorngx wuom. Naaiv ninh hopv zuiz, se hopv zuiz dorngx wuom nyei mienh gauh fatv maiv haih cing-nzengc. Nzangc-jieqv, E^li^fatv gorngv orqv mienh zuqc siouc nyei kouv naanc. 17 yiemc. Muangx yie maah! Yie oix mbuox meih. Yie buatc jiex nyei yie oix gorngv. 18 yiemc. Dongh cong-mengh mienh gorngv jiex yiem ninh mbuo nyei ong-taaix nzipc jienv daaih yaac maiv bingx. 19 yiemc. Naaiv norm deic-bung kungx ninh mbuo ganh duqv nzipc, yaac maiv maaih ganh fingx mienh yangh ninh mbuo mbu'ndongx jiex. 20 yiemc. Orqv mienh yiem seix zaangc nyei yietc zungv hnoi-nyieqc zuqc siouc kouv, se zeix mienh nyei mienh waaic mienh ziux ninh nyei yietc zungv hnyangx-soux. 21. Za'gengh gamh nziex haic nyei qiex yiem ninh nyei m'normh. Baengh orn nyei ziangh jienv, ziangh hoc, janx-zaqc ziouc daaih caangv aqv. 22. Ninh maiv sienx ninh haih yiem hmuangx gu'nyuoz nzuonx. Ninh zungv oix zuqc nzuqc ndaauv daix. 23. Ninh youh jienv mingh lorz nyanc yaac gorngv, Yiem haaix maaih nyanc hopv? Ninh hiuv duqv hmuangx nyei hnoi-nyieqc yiem ninh nyei buoz ga'hlen. 24. Ninh oix zuqc zeqc naanc kuonx kouv bun ninh gamh nziex, yaac hingh jiex ninh hnangv hungh diex liuc leiz mborqv jaax nor. 25. Weic zuqc ninh huotv buoz juonh bun Tin-Hungh. Yaac ngaengc jienv Nernh Jiex wuov dauh. 26 yiemc. Ziouc nanv jienv hoz nyei torngv-baaih ngaengc jienv bieqc mingh mborqv ninh. 27 yiemc. Weic zuqc ninh nyei hmien junc haic, ninh nyei jaaiv benx orv-junc. 28. Ninh duqv yiem zingh huaang, yiem mienh maiv horpc zuqc yiem nyei biauv, se dingc daaih oix zuqc benx mbaang waaic nyei ga'naaiv ndui. 29. Ninh ziouc maiv duqv butv zoih. Ninh nyei zinh zoih yaac maiv duqv yiem lauh. Ninh nyei jaa-dingh maiv duqv yiem deic-bung hiaangx. 30. Mienh biaux maiv ndutv hmuangx, douz yaac oix buov nqaai ninh nyei cun. Tin-Hungh nyei qiex yaac oix biomv ninh mingh mi'aqv. 31. Maiv dungx bun ninh kouv maiv lamh longc nyei haaix nyungc nduov ganh, weic zuqc maiv lamh longc nyei oix winh nzuonx bun ninh. 32. Ninh nyei hnoi-nyieqc maiv gaengh taux, ninh ziouc zuqc win-wangv, win-sung, win-sung. Ninh nyei nquaah yaac maiv maeng aqv. 33. Ninh yaac hnangv a'ngunc hmei maiv gaengh zuoqc nyei biouv, biouv ndortv nzengc. Yaac hnangv ga'lanv ndiangx nyei biangh biouv nqoi daaih biouv mi'aqv. 34. Maiv taaih Tin-Hungh wuov deix maiv maaih hoz doic zeiv-fun a'hneiv kaux nyaanh hmuangx wuov deix nyei ndopv-liuh yaac oix zuqc douz buov qui. 35. Ninh mbuo hnamv cuotv orqv sic hnangv maaih gu'nguaaz faaux sin yungz cuotv benx waaic sic hnangv. Ninh mbuo nyei hnyouv liuc leiz nduov mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv, longc meih mbuo hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Naaiv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei en. Mv baac wuov dauh Yopv naaiv ninh buangh nyei kouv naanc, ninh buangh kouv nyei, mv baac ninh diev duqv nyei oc. Yopv nyei gouv kuv muangx nyei. Tov meih mbuo yietc dauh mbuox jiex dauh oc. Tov longc meih mbuo nyei ziangh hoc mbuox yietc dauh mbuox jiex dauh juangc jienv lomh nzoih hoqc, lomh nzoih hiuv. Tin-Hungh yaac ceix fuqv oc.